Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inte ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 8. Adda kay idi itisipnget, ngam gapo ta nagbalin kayon at tao ti Apo, adda kayon itilawag. Isot gapo na masapol nga agbiag kayo akas tattao, anarwam nga agtaeng itilawag. Papagayam, intay danggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Maria, rabiin, hindi ka pala maturog. Anya ka di pala teraramidem. Agkup-kupinak nga rod. Ay, nagadungamin dagito'y linabaak. Nagadumot din. Kinabaal naman linaba namin dagita. At damot washing machine, iso sa anak anarigatan. Ala, tulungan kan. Tap na malpas sa dagos. Kasi kamot nga agpuyat. Alaman nga rod lakay. Agyaman na ka. Ayun kayam. At danangag ko at chismis ija istor ni Nana Bekang. Asika ka no, ket pilitam ti agpapapintas. Anya? Ure kan wawan kwartam, mapankalatag paparlor. Ay, anyan. Na minsan lang ang anapanak nagpaparlor, kat kastan ti ibagada. Ala, bayam latan bakit? Saan mo latan at tutupan? Tama nga noon niya pala ti pagbanagan day ta. Amuklatan no sino ti mangibagbagay ti kasta. Bayamon, saan mo atutupan? Liklikam ti apa. Ay, nagadukat abulong agtinagan aya. Ay, Maria! Agsagsagad ka man, andito'y paraangan nyo. tanodyak sagadan, umadudag iti bulong agkakaiwara. Ay, gayam, gumatang ka man itilakok abang banglo, kan daddo mapay apagpapintas. At daman ang lakom? Ay na, kasangsangput iti kalman. Bayam, tao may kapakitaan itilakok inton madamdama. O sige Donita, urayan ka. Oh, daytoy abang banglo. Ay, mayat daytoy sika. Day talang, tanangina. Lotion laangan kan shampoo ti alaek, Donita. Angam, nayunam iti lipstick, Anya? Aguray ka. Siyak ti agpili iti kolor a maibagay kan ka. Man laangan. Ay na, datayong amisis, rombang laang anapintas tayo mat, Di tayo latabaybay-an ti bagi tayo. Tauray no misis tayon, napintas tayo lata. Husto ka, iso asya, jak baybay antibagi. O ala, Yola, agpili ka mutan iti gatangam. Mayat dagito'y lakok a pagpapintas. Manungay day tabang banglo. Sige. Ited kun kan ka iti 600. Nagninamutan. Lotion lang arudan ti alaam. Akas kan ni Maria. Anya, nangalan ni Maria iti lotion? Dua a lotion, dua a shampoo, kan may sa a lipstick tinala na. Kat, inkas na pa'y Oh, inkas na? Imbag man. Hay, anyan day di a babae, tatalaga nga unaan na ti pagpapintas na. Alakit din. Mga lakamutan. Sige, ang utang bayadak to no agsweldo nila kay ko. Areglado, Yola. Anya ti ko namyola, ulitam man. Kastala ti biyag, kunak, nananita. Taadda di tati agin babak nang, ngam saan mat nga rod abak nang, tapadak mat laeng amamirmiraot. Ika di manen Maria, tidakdak ka matam. Kasano nga amom, nana? Gaputa nakitak ni Maria itay. Rimuarda asa nga pamilya, kat mapanda makimisa. Nakitam gayam, ay na. Ay, makaula kak nakakita kan ko, ana. Tika di pa nag-lipstick na, tika tawaam. Nana. Ay, agraraman na talaga. Saan aki na agraraman, ti mangayos iti bagay, Yola. Kan may sa,
Bagay na jay lipstick na. Sakit bagay na pa jay kawas na. Kunamlanbak nang no nakapulos. Saan mat akas tayo la? No di ka talaga laeng mat anapintas ni Maria. Ken nadalos iti bagina. Tauray talon dagiti anak na. Saan nalata abaybay anti bagina. Iso anapintas latta. Agraraman kit di ah. Ammom Yola, madlaw ko kan ka. Akas ladakkel ti apal mo kan ni Maria. Anya kumangay ti apalakan kwa na. Kat padakmet amarigrigat. Padakmet nga abong-abong laeng ti balay na. Wan, ngam napintas ni Maria. Napo daw pay, mayat ti pamagina. Uray man. Maditi na apal, Yola. Dakas day nga aramid. Agaramid kakit di iti nasayaat para iti karubam. Ta, maidayaw kapay. Ayan nga itay bayad mo iti inalam a lotion kan shampoo, Yola. Ala, awan pa'y nga ron. Ay, apay ngay akas tamutan. May salang a lotion kan may sa a shampoo, ngam di mo pa'y mabayadan. Kunam iti naudi a palang singir ko kan ka, nga ita ka ngagbayad. Awan pa'y nga ron. Ay, day talalaing mugayam nga aguyaw ti agado. Anya? Naimbag pa'y ni Maria nga uyawam, ta ikash na. Angam si kangay. Ha? Ti maibagak kan ka, Yola. Saan kan akong di ala iti lotion kan shampoo alakok? Tawan mo't lagayam ti pagbayad mo. Anya? Saya atem ti panagsarsaritam dunita. Apay, saan ka di apud no ti imbagak? Naglastog kan. Gapo ka di takastuyak lang amakit-kitam, ha? Ibagbagak lang ti pudno, Yola. Ngala, bayadam kit din tay lotion kan shampoo. Oho, jakto pa'y baybayadan tapno agnakem ka. Sige, awan anyaman na kanyak adi mo bayadan, Yola. Sige, donasyon ko kan ka ti shampoo. Iti kasta, maramanan mo't day tabuok mo ti shampoo. Kanjay lotion, ilotion mo di takudil mo, tapno kuminis mat, nga uray iti maminsan laeng. Anya? Wanyola, kukwamlatan ti inutang mo alakok, tapno mapadasam mat ti ag shampoo, kan ag lotion. Masuro na kiti warwaras ni Yula may papankanyak. Ay na, bayamon ko nakmet. Mauman tulat ta. Inakto ka sa Rita. Saan anasaya at tikas tang ibagbagana? Siyak ti maibabain. Tinapatag, sana pudno. Ibagbagana kit tinapilpilitak ka no ti ag lipstick. Katawan lang arudon ti igatang ko iti gatas ti anak ko. Amom, bakit? Saan asika ti ichis-chismis na? No di ka ti mismo abagina. Anya? Iso di mon pagparikutan dayta. Awan tinasayat nga ipainakan ka dayta, no tutupam. Asino mo ti saan ang masuron? Unay ka na ya, bakit? Kasla di ka makimismisa. Kasuron ko da di ayula. Kagurak. Sana nasayat dayta, bakit? Kanayon ka ang makimisa. Ita, ibaga mga adda kagurguram? Talaga akagurak ni Yola. Gaputa dakas ti ugali na. Agar aramid iti pakaibabain na. Ay na, kasurun ko day jay ayola. Kundi utang kanyak iti bangbanglo, kandad dumapay. Ita, awan gayang pagbayad na. Ay, surun kun. Ay, kagurak mat da di a tao. Gaputan no anya laditan ti ichis-chismis na kontra kanya. Wan nga rod, talaga nga apalan na kangamin. Iso akasurun ko. Di na pa'y kitaan ti bagina. Sakbay asar-saritaan na ti karuba na. Ay, wan nga rod ah. Alakit din, Maria. Mangala ka pa iti pagpapintas. Tapno ad-ad nga umapal kan kaniola. Ay, kitaan talaang no di matay iti apal. Ha? Ay, managapal nga min dayjay. Ipagarup na akabaulan na kang artapan. No maipapan iti na materyalan abanag. Ang pulos. Dinto pa'y makagatang iti sagaysay na. Takusukusulat ta, buok na. Anya? Sige.
Mangala ka pa iti pagpapintas. Tapaapalam man dayjay ayola. Ti makunakan ka, Maria. Kat saan mon atutupan ni Yola. Binagbaga akmatan ni Yola. Masurunak ngamin, Nana. Manakimisa ka, mat. Kanayon tayo ang makimisa tunggal Domingo. Kat mayad adal kada tayo, ada tayo, kat adda tayon itilawag. Ngarod saan arumbang aguraem, ti kapsat mo. Tati agkuna nga adda itilawag, ngam guraan namat ni kabsat na, adda pay laeng itisipngat. Ti agayat iti kabsat na, agtalinaod itilawag. Kat awan kan kwa na, ti pakaigapuan, ti panagbasol, ti sabali. Nana, Iswasi ka, Maria, takanayon ka amakimisa. Saan mo laengan atutupan ni Yola? No di kat pakitaam lata iti nasayaat. No kusilapan na ka, ay isumam kasyay. Ta saan arumbang atutupam dagiti ibagbaga na kontraken ka. Ngamin no tutupam ay talagang agapa kayo. Nana Nita. Iso ngain kakit di kasarita, kat makikapya ka kenkwana. Kasta ti ugali kan aramid ti makuna nga adda iti lawaga. No ammom akagura na ka ni karubam, ingka kasarita, tagpakawan ka iti nagbiddotam. No addaman. Kat makikapya ka kenkwana. Nana, Iti kasta, maliklikan ti ad-adda pay adiyo pag kinaawatan. Kat maliklikan ti ad-adda pay apanagbasol Iso asi ka, Maria, liklikam ti makiapa, ta saan anasaya at dayta. Makikapiya kakit day. Oh, agbasbasa ka gayam iti Biblia, bakit? wala kay. Kat mayat tinabasak. Ako, Nana, adda kay idi itisipngat. Ngam gaputa nagbaligi kayon at tao ti Apo, adda kayon itilawag. Isut gapuna amasapul nga agbyag kayo akas tattao, anaruam nga agtaeng itilawag. Wen, ket dayta ko matiintay surutan, bakit? Iswaliklikam ko mati makiapa. Sana rumbang atutupam ni Yola. Lakay, No di ket, adalam kit di. No kasano apagbalinam apagayam mo. Iti kasta, mapukaw ti sakit tinakam nyo iti tunggal maysa. sige, lakay. Padasag tuman asarong kara ni Yola. Tamakipagaya makkenkwana. Oh, apay. Anya ti kayat asawan day tamakan nga inyag mo dito'y balay, Maria. Iti panagkunam ka di, kat sa anak amakagatang iti kasta amakan. Ammo, Yola, saan anasaya at tikasta nga ibagbagam? No ar-arigan kat awan ti basol ko kan ka. No adaman ti rumbang agumura, siyak dayta. Anya? Ngam saan arumbang nga giginura tayo nga agkakaaruba? Kas kadata, saan arumbang nga ginura ta? Gapo ta agkaruba ta. Ngamin, datayo nga agkakaaruba, naskan nga agsisinakit. Datayo ko mati agtitinulong, iti kanito ti pagrigatan ti tunggal maysa. Anya? Imayak, adawit ko amakan. Umayak makikapyakan ka. Diyak kayat nga agapat ta. Ti kayat ko, agbalinta ko maanasingad iti tunggal maysa. Kat, no adaman impakpakitak amadikan ka. Sorry. Basta ti kayat ko, agbalin ko maanasaya at tilinangan ta. Anya? Inton bigat ti aldaw, awisan kayo ijabalay. Ayabam ti pamilya, Miola. Agluto ak iti naimas at taraon, tagsasango tayo. Kastanda ti panagkapyata. Ha? Namnamaag ti yumayo asa nga pamilya, ha? Nagadumot ang deteng cabin mo iti container, bakit? Pangipanam iti dayta. Intayo ijay balay da, Maria. Ay nalakay, mabainak. Iso ang nagluto akmat iti naimas amakan. Tainayon tayo apag sasangwan. Anya? Ala, ingkaya bandag iti anak ta. Taumalatiw tayo ijay balay da, Maria. Umuna-una agyaman gaputa kastoy gayam ti kay papananti amin. Agyaman gapot ang nagbaliwan ni Yola.
Agyaman nakmet, gaputa nagkapyan da Yola ken Maria. Ket sapay la ko ma, tagtultuloy yan dayta. Nagamamirisak, ket siyak a talaga ti ayan ti biddot. Iso ang nagkidawak iti pamakawan ni Maria. Gaputa intis-tismis ko, ken pinadpadakes ko. Ngam ita, kayat kumati makikapyakan ko na. Dayta ti gapuna nga adda kami asa nga pamilya ditoy. Agyaman nakmet ta pinatgam daytoy akid daw ko, Yola. Nga aglalang lang tayo para iti daytoy apa nagkapyata. Agyaman ta inawis dak iti daytoy apa nagkapyayo. Kat awan ti sabali amaragsakan iti daytoy abanag. No di ti Diyos. Takas to'y ti pagayatan na. Ti ba makawan. Ken ti agbaliw. Kat nga rod, ituloy ti agbalin ama ko na nga anak ti Diyos. Tada kayo ang naganak. Da kayo ti numero 1 a pagtuladan dagiti anak yo. Natural laeng nga agkamali tayo. Ngem day ta ko maakamali, kat intay kit di amerisan ti gapuna. Tapno sa anton a maulit pay. Naragragsak matlaeng a dagiti agkakaruba, kat naragsak ti panaglilin nanganda. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.